بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам маршалла ду шуьга, марша а догӀийла, Дала вай ламаз, Ӏамал, Ӏибадат, АллахӀ Дала къобалдойла вайгара. Дала вай дечу доӀайна жоп лойла. Вайна ма-хаъара, АллахӀ Дала Шен сийлахь долу калам Къуръан доссийна Мухьаммад пайхамара умматан тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахьа Къуръан доьшучу хенахь Делан калам, Делан къамел доьшуш ву хьо. Иза Далла гергахь сийлахь ду, ахьа Къуръан дешча, муьлххачу меттера ахь дешахь а, хьуна ял йолуш, мел болуш, хьо диканашкахь са а волуш, Дала хьан къиношна геч деш доьшуш хуьлуш ву хьо Къуръан. Цундела пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийлахь хилла долу хьадисехьа: «من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة والحسنة بعشر أمثالها». Ахьа Къуръанах цхьа элп дешча, оцу хӀора элп цӀарах дика яздо хьуна, и хӀора элп цӀарах хьуна яздеш долу и дика, иза иттаннашкахьа Дала садоккхуш ду хьуна аьлла. ТӀаккха, масала, вай алиф, лам, мим аьлча, кхо элп ду-кх уьш. Дала уггар кӀезга а кхо дика хьуна яздича, и хӀора дика иттаннашкахь Дала садоккхуш хилча, хьан нийяте хьаьжжина, шен къинхетамца вай Къуръан доьшучу хенахьа чӀогӀа сийлахь еза Ӏамал хуьлуш ю вайна. Вайна еза хенаш ю хӀокху шеран юккъахь. Масала, хӀара Раджаб бутт бу, тӀаккха хӀара юкъара тӀехбаьлла сийсара и буьйса язъеш тахана нехан марханаш долуш, суннат марха ала йиш ю-кх вай цунах, иштта хьал ду. ХӀара санна йолу хан хилча а, кхин йолу хан хилча а, ахь Къуръан дешча, еза Ӏамал ю. Масала, селхана, сийсара дукха хӀоьтту, хӀун Ӏамал йича гӀолехь дара, тховса, кхана, хӀокху езачу хенахь бохуш. Дера, хьайн доькхуш дисина делахь, парз ламаз доькхуш де, хьайн доькхуш кхаба дезаш дисина марха делахь, марха а доькхуш кхаба. Хьайн нагахь санна доькхуш кхаба дезаш дацахьа, суннат мархин нийят а дай, суннат марха а кхаба. Иштта ламаз делахь, ламаз а иштта де. Къуръан деша, салават дилла, астагӀфируллахӀ ала, алхьамдулиллахӀ ала, ла илахӀа иллаллахӀ ала, субхьаналлахӀ ала, субхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи ала. Ахьа Делан дуьхьа нийят а дина, Дала Къуръан чохь, Ӏазза ва Джалла, пайхамара шен сийлахь хилла долу хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалйина йолу Ӏамал ахь ечу хенахь, и вай хьан мел хьахдинарг Къуръанехь, суннатехь долуш ду, и Ӏамал ахь йича, АллахӀ Дала хьуна дуккха а ял лур ю, мел лур бу. Вайна цхьаболу нах бу, шаьш Дела цхьаъ вий, пайхамар бакъ вий, Ӏалайхиссалату вассалам, шахӀадат даличхьана, цул тӀаьхьа ламаз ца дича, марха ца кхаьбча, хьарам-хьанал къаста ца дича, шаьш ялсамане бахана бевлла моьттуш. Уьш бахча дика-м дара, делахь Дала тӀедиллина долу парз а кхочушдан дезаш ду, суннат лардан дезаш ду, хьарам-хьанал къасто дезаш ду, хьо Делан дин тӀехь АллахӀ Дала хьайга амар ма-дарра, хьайна тӀе ма-диллара чекхвала везаш ву. Хьовсал, Дала вайга доссина долу Къуръан чохь, Къуръан сураташна юкъахь цхьадолу сураташ, цхьадолу аяташ, цхьадолу сураташ деза ду аьлла билгалдина ду. Масала, Суратул Ихлас, вай къулхӀ олу цунах. Суратул Ихлас, иза: بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Доца ду и. Чулацам боккха бу цуьнан. Суратул Ихлас аьлла, ихлас боху хӀун ду аьлча, АллахӀ Дела воцург кхин Дела а вац, Цуьнца накъост вац, оцу АллахӀ Даллий бен вай Ӏибадат дан йиш йолуш дац. Доьхург Цуьнга доьху вай, Ӏибадат Цунна до вай, гӀуллакх Цунна до вай боху маьӀна. Чулацам и Дела цхьаъ хилар, Цуьнца накъост ца хилар маьӀнангахьа, изза чулацам болуш и долу дела, и сурат Далла гергахьа деза а ду, сийлахь а ду. Масала, «Къул хӀуваллахӀу ахьад» аьлча, АллахӀ Дела цхьаъ ву шуна. Делаца накъост вуй аьлча, вац. АллахӀ Дела цхьаъ ву, АллахӀу Самад, и АллахӀ цӀе йолуш волу, вай цхьаъ веш, вай Ӏибадат деш волу Дела, Ас-Самад. И вайга хьашт вац, Дала хьан мел кхоьллина долу дерриг а хӀума Цуьнга хьашт ду, Иза цхьана хӀумане хьашт вац боху маьӀна долу цуьнан. Иштта жайнашкахьа цуьнан маьӀна билгалдина ду. «Лам ялид ва лам юлад ва лам якун лахӀу куфуван ахьад» аьлча, оцу АллахӀ Делаца накъост вац, Цунах тера хӀума дац, Цунах хӀума тардан йиш йолуш дац вай. Цуьнца накъост вац, Цуьнца ширк дан йиш йолуш дац вай, Цунах тера хӀума дац. И Суратул Ихлас, и маца доьссина ду аьлча, керста наха аьлла-кх Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн хьекъалца, хьекъалца аьлча, шайгахь доцуш долу хьекъалца, керста наха хӀун аьлла, церан шайн идолаш ю, вай нохчийн маттахь цӀунаш олу вай царех, цара Ӏибадат деш, дечигех йина, тӀулгех йина, хьанна бен дӀа а яц, цхьа хӀума вовшах тухий, цунна Ӏибадат деш. ТӀаккха уьш санна, АллахӀ Далла хьоьга куц хӀотталур ду моьттуш хилла-кх царна. Делан Элчане цара, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь: «Я Мухьаммад, сиф лана раббак», олу. И хьайн Дела муха ву дийцахьа тхуна, олий. Делан сипаташ дийца йиш йолуш ду вай, лекха ву, лоху ву, кӀай ву, Ӏаьржа ву, хӀокхунах тера ву, оцунах тера ву, бохуша, АллахӀ Дела представить ван йиш йолуш дуй вай? Дац. Адамийн хьекъало цо куц хӀоттош долу, цунна дагадогӀуш, цо представить деш долу хӀума, цунна гина цхьа сравнение хила еза. Хьенех-минех оцунах тера ву олу вай, хӀунда аьлча иза хьуна гуш волу дела. ХӀара хӀума хьуьлларчух тера ду олу вай, хӀунда аьлча и хӀума хьуна гина долу дела. Хьуна цкъа а цкъа гина доцуш, ган йиш йоцуш долу хӀума, и тардан йиш йолуш дуй аьлча, дац, тӀаккха АллахӀ Дала и Суратул Ихлас дахьаш Жабраил-малик даийтина-кх. Масала, Суратул Кафирун, «Къул я айюхал кафируна» бохуш дӀадуьйлуш долу, оцу тӀехь керста наха цхьана дийнахь пайхамаре хӀун аьлла? Керста наха пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, оха цхьана муьрехь ахь вуьйцуш волу хьан Далла Ӏибадат дийр ду, ахьа, хьан асхьабаша а вукху муьрехьа тхан Далла Ӏибадат де аьлла, шайна гергахь компромисс, юкъ гулъеш. АллахӀ Дала тӀаккха хӀун аьлла: «Лакум динукум валия дин», аьлла-кх вай пайхамаре, шуна шаьш лелош дерг хир ду шайн керстанал. Хьуна а, пайхамаре боху иза, хьуна а, хьан умматана а динал ислам хир ду. Ахьа Ӏакъидат тӀехьа нахана уступкаш ян йиш йолуш дац вай. Керста нах реза хир буй, уьш оьгӀаз гӀур буй, цара хӀара эр дуй, цара важа эр дуй бохуша, динца тасалуш долу хӀуманна тӀехьа керста нахана уступкаш ян йиш яц, юкъаметтиган йохкар, эцар, гергарло, кхидолу хӀума а леладан шарӀо бакъо елли аьлча, и керста велахь а, елла а, эцу базарахьа, масала, туькан чохь я базарахь юхкуш, оьцуш лаьтташ верг керста стаг хилча, тӀе а вахана, бусалба динехь цуьнгара эца а йиш ю, хьайна лаахь и волчу хӀусаме чу ваха а йиш ю, и хьо волчу хӀусаме хьава а йиш ю. Масала, хӀо метте хӀокхой маьждиг чу дуккха а туристаш хьабоху. Суна сайна кху чу хьабаьхкина болу туристашха хӀара маьждиг хозалла гича, вай хӀокху чохь деш долу ламаз шайна дӀагича, вай кху чу дахкар, арадовлар, вай дӀахӀиттар, вай ламазан охьатаӀар, хьалтаӀар, молла кхойкхуш волчо молла кхойкхар хезча, Къуръан доьшучо Къуръан дешар хезча, хьалхаваьлла волу имам охьатаьӀча охьатаьӀаш, хьалтаьӀча хьалтаьӀаш, вай цхьа низамехь вай лелар бахьана долуша, суна сайна тӀе а веана, цул тӀаьхьа цхьа хан-зама дӀаяьлча, шахӀадат далош, иман дуьллуш нах гина-кх вайна. ХӀокху маьждиг чу бахкар бахьана долуш. Цундела керста стага Маккахь долу КаӀбати чу ваха йиш йолуш вуй аьлла, шарӀа вац. Хьарам чу ваха йиш йолуш вац иза. Хьарам чу ваха йиш йолуш. Иштта кхидӀа долу хьарам лоруш йолу Мединта а кхидерг ду. Ну, кхидӀа долу маьждиг чу бахка йиш юй аьлча ю, вай хазалла, вай цӀеналла дӀагайта. Цхьана дийнахь хьавеана волу туристо арахьа хӀинца ма дӀахӀиттина урнаш ю цигахь, кехатома а, нехан хӀума а чукхосса, юкъ-юкъахь лаьтташ. Хьалха уьш йоцуш, готтар цӀена дара-кх вай хӀара гонах йолу парк. Цхьаммо соьга новкъахь саца а вой, хӀокхуза кертахьа, ванах, цхьана меттехьа мусорный бак хӀума яц кхузахь, охьакхоьссина кехат дац. Оцунна тӀаьхьа ца кхуьуш а хӀун ду боху цо соьга. Ас боху, ламазе хьабохуш болу бусалба наха, дин лелош болу бусалба наха, уьш шайн догӀмашца а оьзда цӀена бу, уьш окружающая среда, оцунна а цӀена бу. Цундела хӀокху кертахьа центральный маьждиг ду, духовный управление ю, исламский университет ю. ХӀокху керта хьабаьхкинчара раз пургӀа нехаш охьакхуьссур яц. ХӀунда аьлча уьш воспитанный бу. Бусалба динехьа, дино ма бохху кхиъна волу тагга, иза ларлуш хуьлу аьлча, дика ла а доьгӀна, дӀаваха и. Цундела вай бусалба дин цӀена леладан деза вай. Бусалба дин цӀена лело деза вай, и ша хила ма-хиллара, бусалба дин цӀена ду, вай цӀена леладичхьана. Вай дӀа даима цӀена кхайкхадо, а лела цӀена ца леладо вай. И вай йоккха проблема, Ӏарбаша мушкила олу проблема, йоккха проблема ю иза. Хьовсал, къулхан тӀера дӀадуьйладелла дара вай, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа, أن رجلا سمع رجلا يقرأ سورة الإخلاص يرددها. Хьалхарчу бисмалле тӀехьа а къулхӀ доьшуш, шолгӀа бисмалле тӀехьа а къулхӀ доьшуш, сих-сиха ламаза тӀехьа къулхӀ доьшуш цхьа стаг гича, оцу стага пайхамаре хотту-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀара хьенех-минех ламаза тӀехьа, ламаза тӀехь делахь а дацахь, иза ламаза тӀехь хилла йолу случай ю, вуьшта а къулхӀа дукха доьшуш, сих-сиха къулхӀ доьшуш ву хӀара». И цо хӀунда хаьттина аьлча, وكان يتقالها, и къулхӀ доцу долу дела, кӀезиг хеташ хаьттара цо и боху. И кхечо сих-сиха дукха къулхӀанаш доьшуш шена хезначо пайхамаре хаьттича, пайхамар оцу стаге, Ӏалайхиссалату вассалам, и къулхӀанаш доьшуш волчуьнга: «Ахьа и къулхӀанаш сих-сиха юха-юха хӀунда доьшу ахьа?» аьлча, «إني أحبها». ХӀай Делан элча, и къулхӀа чӀогӀа дезаш ву-кх ша, и дезаш лууш ву-кх ша, и дезаш, и юха-юха сих-сиха и доьшуш, и хуьлу ша, хӀунда аьлча и шена дукха деза дела аьлча, пайхамара цуьнга хӀун аьлла? «إن حبها», хьуна и къулхӀ дукха дезаро, «أدخلك الجنة», хьо ялсамане вахийтина хьуна аьлла. Цундела и санна йолу къулхӀ дукха доьшучу меттехьа кхин цхьа агӀо Ӏоттаелла, иза Делан элчанна тӀеяхьча, Ӏалайхиссалату вассалам, Суратул Ихлас, вай доьшуш долу къулхӀа дозалла дуьйцучу хенахьа, пайхамара хӀун аьлла: «وإنها لتعدل عند الله ثلث القرآن». ХӀара дин Къуръан ахьа, хӀара дин Къуръан ахь кхаа декъе декъча, цхьа дакъа ахь дешначул, кхаа декъах цхьа дакъа ахь Къуръан дешначул а оццул Далла гергахьа деза ду хьуна аьлла къулхӀ дешар. Масала, ас охьа а хиъна, кхузза ас къулхӀ дешча, хӀара дин Къуръан чекхдаьккхинчу санна Дала ял ло-кх суна. Цундела имам Ӏали, Турпал-Ӏели дош ду-кх, Дела реза хуьлда цунна: «من قرأ», ша дешнарг, «سورة الإخلاص», къулхӀа, «100000 مرة», 100 000 раз. 100 000 цо и дешахьа, 100 000 раз цо къулхӀ дешахьа, «اشترى نفسه», шен дегӀ эцна цо аьлла. И эцна бохург хӀун ду? Ахь 100 000 къулхӀа а деши, цул тӀаьхьа хьайн луъург леладе бохург дац иза. И Далла гергахь хӀинца хьадалийна долу хьадис. Ахь цкъа къулхӀ деш, Къуръанах кхозлагӀа дакъа дешначу санна хьуна ял ю бохуш дерг и долу дела, и деза долу дела, цунна совдаккха цуьнан ял йолу дела, цуьнан Ӏамал йолу дела, и Далла гергахь сийлахь долу дела, ахь 100 000 къулхӀ дешахьа, иза инзаре йоккха Ӏамал ю, ахьа ялсамане ваха хьакъ хилла хьо бохург санна маьӀнангахьа, турпал-Ӏелас цуьнан дозалла билгалдеш аьлла ду иза. Цундела вай хӀинца санна еза хан хилча, хӀинца тӀебогӀуш мархи бутт бу вайн, мархи баттахь, пӀераскан буьйсанна, пӀераскан дийнахь, жайнашкахь еза ю аьлла билгалъяьккхинчу хенахь, Дела хьехаварна тӀехь сутара хила деза вай. Алссам Дела хьехаво веза вай. Алссам Ӏибадат дан деза вай. ХӀинца, масала, соьга ладугӀуш Ӏашшехь, хӀинца цхьаберш соьга хьовзош бу, аша бӀозза къулхӀ дешан дойр ду-кх шу. КъулхӀ деша хала дац, салават дилла хала дац. Цундела АллахӀ Дала Ша хьехавар хьан маттана атта дина, терзан къематдийнахь даздина. Хьан маттана атта ду Дела хьехавар. Маттана атта ду хьан иза. Даг чохь ният долуша, мотт гӀел ца луш, Дела хьехало хьоьга, ткъа кхана догӀу долчу къематдийнахь терзан тӀехь деза ду иза. Иштта ду-кх и къулхӀ а. АллахӀ Дала ийманехь, исламехь нисдойла вай. Делахь хӀокху меттехь цхьа хӀума билгалдо ас вай къамел дерзадале. КъулхӀ доьшучу хенахь хьалхара «Бисмиллахир-рахманир-рахим» ала деза аьлча, обязательно «Бисмиллахир-рахманир-рахим» ала деза, и ала дезаш ду. Чекхваьлча, «Аллаху акбар» ала дезаш дуй аьлча, дац. КъулхӀ дешна ваьлча, чекхваьлча, «Аллаху акбар» ала деза аьлча, ца деза, хьайна лаахь ала бакъо ю хьан аьлча, хьайна лаахь ала бакъо ю хьан. А хьалхара «Бисмиллахир-рахманир-рахим» ца олуш, къулхӀ деша мегар дац. Цундела цхьаболчара дуьххьара цкъа дӀаволуш бисмал доккхий, цул тӀаьхьа хӀора къулхӀан хьалхара «Бисмиллахир-рахманир-рахим» ца олуш, къулхӀанаш доьшуш меттиг карабо вайна. ХӀора къулхӀан хьалхара «Бисмиллахир-рахманир-рахим» алар, иза вайна ваджиб ду, обязательно ду. АллахӀ Дала вай массеран а Ӏибадат, Ӏамал Дала къобалдойла, Дала Шен шортта хила болу къинхетам а тӀе а боссийна, Дала декъалдойла вай. ЛадогӀарна Дела реза хуьйла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.